Мен уже айткан жерге келип турмун го? Кайдасың? Давай тездетип кесейчи, күтүп атырмын го мен мына жакта дейтин. Усталдың ба? Алдында сен мені байқаусызда отып кеткен боласың. Ал мені өту мүмкін емес, түсіндің ба? Немене? Ей, қумаш! Саған, манау қатты төбелесіп кетіп тұғой, алдында онша төбелесі алмай кет. Ол кезде мен оны күрес арқылы оттым, қазір қайтадан күресті бастау керек. Сен, менің кім екенімді ұмытпа. Я, бүгін біздер шомылуда жүріп, Лексуспен келдік мына жаққа, Лексус енді шаң-шаң, қазір мен дейтін шомылуға баратын болам. Эй, Джонни, сен не алып жүрсің? Шешінші бар түсеміз. Ладно, Джонни ары қарай кетті, балға ола кетті ма бір жаққа кетті, короче. Так, мынау кілтті машинаның ішіне сала-сала кеткені бұл кілтпен суға түсетін болсақ, бұзылып қалуы мүмкін. Ал, let's go, давайте! Take a trail in the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you. Гад, шамылып шамылыштар шекпеттік қо? Ой, мәсағым базар жоқ жүзім. Су іші балайық құрысын, шөлдеп кетті ме айтпесе? Мұна анна көліктің ішіне саласылайын. Жәдәте берсін өш жүрде? Киімімді киіп алайын, қайту керек кеш батып кетті. Джонни, қақты жүрсіне, че там, балық ауладың ба? Ой, мына жақта балықтадым да жоқ екен, қызық емес, все, қайттық үйге қайтайық. Давай, жүр кеттік онда, let's go. That's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the fast. Анау қашан өтеді, братан? Көтіп-көтіп шашек беттің ой. Жыдай тұр, қазір ұжы өту керек. Тұра өш жерден өтеді, жақсылап қара отыр. Осы қомені түрі жаттап ал инстаграмын тауып алған мен. Өз ютубер ма бір нәрсе осында Лексус айдайды. Бауырым, енді саған сеніп отырмын. Сен не дегенмен бір нәрсеге қатысқансың. Кішкене каратаристсің ғой. Сол ұтатын шығарсың. Тек клик болмайды, жазасын берейік. Окей, мынау емес па? Қара, Лексусты дәл өзі. Эй, как раз сол ғой. Давай кеттік. Қазір күте тұр. Дыға салып алайын. Опа. Аха, братан, содан кейін не ғой оландай? Қатты өлесімен ұрып кетпейтін шығар. Эй, қорықпа. Сен деген спортсмен емессің ба? Енді мен кезінде қатысқан, бірақ біраз болды тренировка жасап алғаныма. Эй, енді көрсе енді бәрін бақылап отыр. Окей. Қорықпау керек, ең басы саспау керек. Айрамыз қазір. Все, братан, саспа. Опана. Чё там она?
полицейский тоқтатайын деп отқан сияқты қараш. Я, чё-то, мигал күсін қосып тұр ғой, апайсан? Абайлау керек, жақындамау керек. Бізді байқап қойса, жаман болады. Сондықтан технично бәрін түсіріп отыр, түсіндің ба, бауырым? Сё, без проблем, давай, сенде қалқама, газой! Қасына жақындап барып тұрайкш, содан кейін төбелескен кезде өлтірмей маған тірідей алып келе, маған бұл тірідей керек. Сонымен сөйлесіп бәрін түсіндірмесем, өзімнің кім екенімді айтып түсіндіргім келіп тұр болған. Опана, көлігім парковать етіп қойды. Артынан аңды сен, бауырым. Окей, сен онда өш жерде отыра тұр, я? Машинаны қыздырып дайын отырасың ғой? Давай, мен тура өш жерде тұрамын. Оталдырып тұрамын, өшірмейм. Окей, онда мен кеттім. Келесі атырға, так, тез-тез өтіп кетсін, содан кейін артынан барамын. Нұр Ченел деген осы ма? Ну, базар жоқ, қат жоқ екен, қатты бөлеседін сияқты, апасияның сонда да. Эх, қатты бөлеседі. Қорқпа, братан, өзім бұт үшін шығарам. Давай, сөзе. Жүр, сен өш жерде отыра тұр. Мен өзім қазір, өзім айрам. Най. Ай, жүзем деп қолыма ауырып кетті ғой тегі. Ай, кімсің? Ай! Эй, қорқақ тоқты! Үнесің! Сайтан алғыр! Қаш кетті ау! А, менің күшім жете алмады. Ой, білгем сенің жететінді. Елмайы, базар жоқ, басымды ауырып кетті, қатты өлседі екен. Өзім айырмасам болмайды. Ассалаума ғалейкум, достар, қалайсыңдар? Видеоның соңында амандасып жатырмын, өйткені видеоның ортасында шықсам, киноны бұзып жіберетін едім ғой. Нұр Ченел, неғып киноның қызық жерінде шығып жатсың деп. Сол себепті соңында сіздерге бәрін түсіндірейін деп шығып жатырмын. Давайте, достар, видео ұнады ма? Осы видео ұнаса, лайк басайық, арнаға тіркелейік. Обязательно тіркеліп өтейік. Қараңыздар, достар, бүкіл фаталитиді қарап шығамыз дейді. Аспандағы тапсырма, дәрігер Нұр Ченел, осы видеоның бәрін көрейік те, достар, көрмепсіз. Ұмытып кетіпсіздер, ол видеоларды көруді. Сол себепті давайте, достар, көрейік. Бүгін шыққан видеоның бірінші бөлімін көргілеріңіз келсе, достар, мына жақта бар Рексті құтқару операциясы деген, достар, міне тура осы, міне көріп тұрсыздар ма, осыған кіріп көрсеңіздер болады. Бұл осы бүгін қазір шыққан видеоның бірінші бөлімі ғой, достар. Қараңыздар, бұл жақта да мен дейтін төбелесіп жатырмын. Көрдіңіздер ма? Спойлер жетпей, давайте, достар, сіздер сразу кіріп көріңіздер, мен сіздерге түсіндірмей ақ қояйын, сіздер өздеріңіз көріп шығыңыздар. Және де қалған видеоларды қарауды ұмытып кетпеңіздер. Ал, достар, давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Комментарияға жазыңыздар, содан кейін қандай видео шыққан қалайсыздар. Давайте, достар, мына видеодағы сол соңғы анау шыққан киномыз бар ғой, Рексті құтқару операциясы деген, содағы комментарияларды оқып тастайық. О, чё-то бәріне ұнаған сияқты, керемет шыққан дейді. Базар жоқ, және Нұр Ченел сенің Джонидің атасын шығарш дейді. Атасын көргісі келіп отыр екен кейбіреу. Индийский кино болып кеткен ғой дейді ба? Базар жоқ дейді. Спасибо за видео деп орыстар жазып кеткен ғой. Джониға машина алып берші дейді. Тема төбелеседі екенсің дейді. Бір минут назад анау мынау музыканың аты қандай дейді, достар. Музыканың атын таппай жатыр мына жақта. Бұл музыкалардың аты мен точно білмеймін, бірақ бұл музыкалардың барлығын мен Epidemic Sound деген жерден аламын. Epidemic Sound деп
жазсаңыздар Google-ға шығады, достар. Ал давайте келесі кездескенше сау-саламат болыңыздар, точно аяқтаймыз осымен. Пока-пока.